7 fakta sejarah unik yang susah dipercaya. Terkadang sejarah sering dimainkan untuk membalikkan fakta. Pembulak-balikan fakta ini, yang dilakukan segelintir orang yang tidak bertanggung jawab, hanya ingin mencari sensasi, tetapi ada juga dilakukan seseorang untuk kepentingan pribadi ataupun kelompok tertentu. Namun tahukah kamu kalau ada sejarah yang memang begitu menarik sampai-sampai susah dipercaya? Berikut ini adalah beberapa fakta sejarah unik itu. Pertama, ada mata-mata yang mendapatkan medali penghormatan dari pihak sekutu maupun aliansi di Perang Dunia II. Joan Pujol Garcia adalah mata-mata Spanyol yang bekerja sebagai double agen, baik untuk pihak Inggris maupun Nazi. Berdasarkan informasi polisi rahasia MI5, Garcia memberikan informasi sangat penting terkait Nazi kepada Inggris sehingga dia diberikan medali Most Excellent Order dari kerajaan Inggris. Namun karena kerja kerasnya juga kepada Nazi, dia diberikan medali Iron Cross Jerman. Ketika Inggris berperang dengan Jerman pada 1939, Pujol bertekad untuk bergabung dengan Inggris sebagai mata-mata dan melawan Jerman. Namun, karena tidak memiliki koneksi sama sekali dengan Inggris, ia pun ditolak. Meski begitu, Pujol tidak menyerah, ia menjalankan rencana lain untuk membantu Inggris dalam perang. Berpura-pura sebagai pejabat Spanyol yang sedang bertugas di London, Pujol membuat kontak dengan anggota Nazi di Madrid. Dia mengatakan tertarik mengintai Inggris dan memberikan informasi kepada Jerman. Kedua, saat peradaban Romawi, air kencing digunakan untuk mencuci baju dan obat kumur. Berdasarkan majalah Smithsonian, air kencing memang pernah digunakan di Romawi sana untuk hal-hal yang tidak masuk akal di zaman sekarang. Itu karena pada zaman dulu, urin dipercaya punya manfaat positif tersendiri. Sebagai contoh, urin pernah dijadikan obat untuk mengatasi ketidaksuburan dan gejala menopause seseorang. Malahan sel yang diambil dari urin pernah dicoba untuk menumbuhkan gigi manusia. Ketiga, gajah purba mamut masih hidup saat piramida dibangun. Orang-orang sering berpikir gajah mamut punah seketika sesaat zaman es berakhir. Faktanya mamut terakhir yang tercatat ada di dunia hidup pada 1650 sebelum Masehi. Mereka masih bertahan di Alaska dan Rusia. Rentan waktu ini adalah masa kerajaan Mesir membangun piramida dan diperkirakan tetap ada sampai piramida itu berhasil dibangun. Keempat, seorang perempuan berhasil selamat dari tenggelamnya kapal Titanic dan Britannic. Kisah tragis tenggelamnya Titanic digambarkan dengan sangat apik oleh Leonardo DiCaprio dan Kate Winslet. Kamu bisa melihat jumlah orang yang terselamatkan sangat sedikit dan dari orang-orang tersebut, salah satu yang selamat bernama Violet Jessop. Nama ini terkenal mengingat setelah dari Titanic, Violet juga ikut selamat dari tragedi kapal Britannic yang berakhir tenggelam juga. Dia pun dijuluki Miss Unsinkable, Nona yang tidak bisa tenggelam. Kelima, 2 orang mati karena 1,5 juta balon yang melayang. Kejadian ini terjadi di Ohio, Amerika pada 1986. Balon-balon yang begitu banyak jumlahnya diterbangkan secara bersamaan di tengah kota. Tetapi setelah itu, balon-balon tersebut jatuh ke laut dan mengganggu penjaga pantai yang sedang mencari 2 pemancing yang sedang hilang. Baru beberapa saat mayat kedua orang itu ditemukan dalam kondisi tenggelam. Keenam, Presiden Amerika Jimmy Carter pernah diserang kelinci berenang raksasa. Yang satu ini agak susah dipercaya. Namun memang benar tercatat pernah terjadi. Ceritanya adalah saat Presiden Carter memancing, tiba-tiba ada kelinci berlari dikejar sejumlah anjing. Ia meloncat ke danau dan berenang ke arah kapal Presiden Carter, tetapi Carter menjauh. Bukan ukurannya yang menjadi permasalahan, melainkan kelinci yang berenang, mengingat tidak ada satupun yang pernah melihat seekor kelinci berenang. Ketujuh, heroin pernah diiklankan sebagai obat batuk anak-anak. Heroin pasti kamu kenal sebagai obat yang masuk ke dalam narkoba. Kenyataannya, Bayer, perusahaan farmasi besar asal Jerman, pernah membuat aspirin dari bahan ini sebagai pereda batuk, demam, dan pengurang rasa sakit. Mereka juga pernah memasarkannya untuk dikonsumsi anak-anak pada akhir 1912. Bagaimana menurut Anda? Fakta-fakta macam ini sangat susah dipercaya mengingat terkesan seperti dibuat-buat. Kalau dari kamu sendiri, adakah fakta sejarah yang kamu ketahui yang benar tapi seperti cerita bohongan? Tulis di kolom komentar tentang sejarah dan fakta yang kamu ketahui. Terima kasih sudah support channel Alindo Nusantara ini. Bagi yang pertama kali nonton channel Alindo Nusantara, jangan lupa subscribe sebagai dukungan Anda untuk kami. Rahayu, Sagung Dumadi Gusti.